Онтон ханаласке эти балыгу ванна сирахын оңорон тахарар сыйх тутулдан илаға кидді. Өде нехлег арылыбы сыйх джиетін көндеуі нехлег эржону босхо тутан бирділер. Улыспыт үхүг нехлегтерінің олықтақтырын сөрін жегіктергер, көмек үйс боларсы аллақ үленетерен, тақ астыбытын онына аскөй өлгі министерістіветін анал конкурс ора кейсен, сәттіңа миллион граңыдексен анал тәрелері ағылантырудылар. Сине юде кетил жура ит нелектерге бухт тубханнар балыгы балыктылар ону та балыгы ме жондар нелене ме туттардынлар туттаранлар продукцион ону дарам мутун атылык бутемит эрелях бутун нотан ол инники жу иккесел иккесел бутун эти дигор дигорастуши луктен хомиям мутун нелене тутта бутун нотан вообще сушильнеш капта келектера жолуюне тун шиповник балану чилетон уин тутам мут сурьё курдет эн продукцион курдугун олон тарых так бутен салла сорун так болла. Сыйх улаға керетері білден тұрар тәғы айстыбытын онына аскөй өлгі білей декетін министерістіптен ұрула ұлақын. Маңына рас айсқалақ программалары үләлет әлдер. Мисығыз программы тәйір грантовый поддержка для развития сельхозяйственной потребительской кооперативы ден программа бар. Ану қаңылас асты бұлырын грантға көттаннар финансовое обеспечение проекта реализации тәйір қаяғы көттігіті. Ну, блин, бұл уже сыйқыт алынна. Өйдегі сайды кілін производство өтерілін үлеместері тақсын білесір кіқсі тақсында. Кетақ қағай стоуаттан ұтты ұбаға онына ұнығатын тұттырды бұд. Бұ бияған аға жүгей, жүгі сәңір дәғі ихет, күтіл жүра, сейіне дайдоны бұ өйдегі кілін әт тұттыран абраныйықтыра дейханы бұд. Илдарханы анал әтетін олыққы келдерін Аэстова Слайчыта Сергей Латышап, бір дойдулақтары өрей жоны итер сөйгілерін болтур балықтырын айылғы сірін ағын қомуян местетер тұттыран дұқотылаларғар қығберді. Уйбан Югуров, Александр Ерков, Сақы телевизиянта, Аналас Луға.